Beko mungkin, apo dah yo? Di lakang. Baju dah lakang. Dak lah baju dah. Iyo. Takarun. Ngomong lah. Halo guys, kita lagi mambajak lagi, guys. Ini target buat hari ini, guys. Berapa piece ado, Pak? Dak nyo, nyo, nyo lah. Dak nyo, nyo kata. Dak. Apo ko Pertalite? Pertamax. Pertamax ko? Itu kok warna itu Pertamax? Iyo, itu. Pertalite tu mah. Pertalite hijau. Biru. Oh, biru tu. Lah irit tu minyak apo ko? Ini mesin tu. Ko dak mesin dahulu, nak? Kalau bangkai, bangkai masih lamo ko? Bangkai mesin kelompok dulu kah? Ya, hari nak hujan. Bagus lagi tu, Pak. Itu penuh ada dulu. Oh, nan macak tadi tu. Dia dak kanyo, dia dak kanyo puntau. Jadi kalau pakai koko biar dak nyopoi ah. Dak macak kawak ya. Kabek praktis lo pakai tali pisang. Itu dapek dakan main. Dapek dakan main tu. Tu pangajian Pak Zal mah, malam patang tu. Kok awak di rimbo apo nan ado se, apo an caknyo kan? Pagunoan caknyo. Lah ambo cubo teori tu mah, caknyo. Kiro yo bisa, caknyo. Ndak model dahulu-dahulu doh. Ndak model dahulu. Kalau dari urang kan manjalang awak ka rimbo tu, sudah turis ado dari dahulu kan. Yo lo, kuatan anu apo lo, lo carian pancang tu lamo-lamo. Iyo. Yo itu cak lo. Kalau carian dulu pancang lamo-lamo cak lo. Kue basiap lah sado lo. Urang lah lamo praktek itu. Iyo. Kalau itu kau cubo. Dah lah, dulu kau cubo tu. Tu lo kecil lo kadang. Urang kan apo nan dapek sih sinan tu? Lah, namonyo lah rimbo. Dah lo cubo teori ilang panjang. Ilang panjang kan urang basadio sado tu. Sadio sado. Soalnyo sinan memang dak ado nan apo kan. Japo urang sinan tu. Kok ado lah rimbo, cukuik. Kok ado lah rimbo, cukuik sado. Tapi dah lah bangga. Ya. Tim kreatif. Apo? Ada suara.